Hello, pilakon rimchaksoa Lia Jambil nina. Da·sal chinga walnina iko, ia walnio iko chinga ia cha·no, breakfast dakno. To ino anga mitamkode akkisa ia rate donangjok. Dako begipa ratna neng·a na. Neng·ade neng·ja, ia jakrang ka·gita. Gipako ia ta·a, na·song cha·ama cha·janga indakako. Mokon ninga. Nitoade nitoana. Anga iko ia i·cha ratenga. Ia i·cha ratenga. Ia bigilrangko chulenga. Bigilrangko chulemina iji. Ia indakangjok. Colour-ba indake dakemina ini iarangni ia ong·katengana. Gosni mina ninga mande chimon. Ia indake daka cha·nade toa. Bang·emina cha·na toa. To da·an cha·jokona da·ba na·songna pinikna. Anga ritakoban pinikna na·songna. Aro anga iko ratkuna age. Ia mobile rim·emina de ratna man·jang anga ratkuna age. Rate ratkuna. Ode anga na·song nikengjok. Anga da·ode iko ia dake ra·na. Sugalemuna iko ia chi on·jok indesik. Bang·emina chi on·ja, indesikan on·a chi. Indakemina akkisa ia kaisim on·a. Akkisa kaisim on·a. Kaisim on·jokna tengteng kiri minningana. Nimuna gripetnajok. Gripimuna ritjokna tengteng kiri minninga. Dakoba iarangko da·ode town sohorode price bang·e ra·na nanga. Chonode, songo dongode nokrangnikon cha·nomingna. Dal·e dal·e ong·na inode baskin kilo ra·ba iko 1 kilo-ko 120 taka. 120 taka, indake dakemina ong·jok, 120 taka. To bang·jok price-na. Bang·emina price. Mane, iani, iade expensive ine agana man·a riki. Ton da·ode indake dake cha·na nangjok, oh my God. Da·kansa ku·sik na·songmung share ka·na sika. Iko ratna age, jakko tel on·e ra·jokonode nama, mo·na, jakrang ka·kitinga, bang·emuna jak ka·kitinga. To ina gana jakko akkisa tel ra·emuna iko ratjokonode, tel siti ra·emuna ratjokonode ka·kita akkisa ia kominga. To angni jakban ka·kitaming anga gualaming tel siti ra·na. Ja·man da·ba name sugalemuna ua kastelko sitetjok. Indakemina namang arijok an·tang an·tang. To na·song jawarang iko cha·na sikenga ratna. Indake ratna skang ia ra·jokonode nama. Ia angni ta·a rita ong·jok, bang·emuna nom·jok ia. Bang·e nom·jok, chiban tipjok. Nina, iko anga akkisa cha·e nikuna ia, ia walko ong·katenga. Nikjok badike nitoana. Focus iban akkisa arimingato. Cha·e nikuna. Ia nibo ong·jok, walko ong·katengjok. Dakoba bang·jok bang·emuna minjok igipa. Ia nibo nito diri minjok da·ode. Imung cha·no, chinga sakgni to. Imung cha·no, nibo na·songna walkoba ong·katengjok ia walko ong·katenga. Bang·emuna minjok. Mix dake, ho. Bang·e nom·emuna ia obosta. Cha·e nikuna. Bang·emuna tojok. Indakemina ja·lik ariko on·ade ta aro toa. Daba cha·e nikuna daksa. Ia. Ni kos ong·katemuna, indake dake colour ong·jok. Ekdom perfect. Badike chang·a? Toa? Aiyo. Eje nibo, da·sa walo Brazil-ni kal·a donga biade, Brazil-ni chola da·on gane dongjok. Ia cholade kintu kufa, kufa. Dokan to sugale dongma. Kufa chola gana, kufa, kufa, kufa. Onek suswadu. Toa na? Ning·acha nibo? Protein somriddho ni. Calorie-ba bang·a ino. Calorie bang·a inode. Ia. Bang·e muna ritmanjok na? Tigan donga. Tigan donga? Porimane bang·jok. Char pas jon cha·na man·a mung donetna nangnajok. O, steam jake cha·na man·atona, ding·e timuna je mini ikgipano rice cooker-ni. Ariguade organic, kono medicine, tarpore kitnashok, sar, bis ba mon nongjende. Prakritik bhabe ong·a, prakritik bhabe. Price-ban kintu expensive ra·iko na. Bolte gele expensive. Songchade badike cha·na mung chonnode age na. Hai ya, songode donna mung noksam ranga. Noksam ranga nong ari nang. Inode bri cha·na lagi. A·ticha ra·ani somoi, briani somoi, briao rurirang amni sangai nama nama ia. Rurirangba cha·nganan tanga. Jaba song·emingna. Rodiba cha·nga. Badike dakana, ia niari. Nitobebea. Ni jaro. Adani chutney tarira. Anga isona punna kachok chutney mung cha·ngani. Kintu mo chutney-ko aganjarike. Kufa, kufa, Brazil-ni kufa dress ganna black.